Dilori tšeo di rwelego merwalo go tšwa nageng ka bophara go ya le go leba boemakepeng ka Durban di gagetswe fa go tloga bošegong bja maabane. Merwalo yeo e akaretša dijo tšeo di bolago le tšeo di sa bolego le tše dingwe. Bontši bja dijo tšeo tša go balelwa diketekete tša diranta tšeo di swanetšego go fihla mabenkeleng ao a fapafapanego di kotsing ya go ka bola. Boemo bona bo etsagalang bona ga go tshware hantle jwalo ka bakganni ba dilori goba jwale e ja go gona ntho ena ga re eme mona. Ba bangwe ba bakganni ntate o tsebe ga ba eme mona ke ntho ya gore ga bana dijo ga bana letho ne go hole ga ba kgone go ka fihla dishopong ke mathata fela. Nakong ya ge a bolela le SABC ka thoko o tee wa baotledi o re baotledi ba maAfrika Borwa ba tšetše baotledi ba dinaga di šele dinotlelo le mangwalo a go dumelela difatanaga go ba tseleng gomme ba ba gapeletša go tšwa tseleng. Go begwa gape gore baotledi bao e le go badudi ba dinaga di šele ba tšhabile le go šia dillori tša bona tseleng. Dinamelwa tše dingwe tša batho fela go tšwa le go leba ka KZN di ile tša swanelwa ke go gomela morago ka ge go se fao ba ka fetago gona.